Абон нӕ республикӕйы кувӕн бынӕттӕй иу сыгъдӕггонд ӕрцыд. Хетӕджы къох та ногӕй снывыл кодтой нӕ республикӕйы зӕрдӕргъӕвд адӕм ӕмӕ дзуары лӕггадгӕнджытӕ. Ӕрвылаз Хетӕджы лӕгты дзуары бӕрӕгбоны фӕстӕ адӕм бафснайынц сӕ кувӕн бынӕттӕ. Ӕмӕ та ацы хатт дӕр бирӕтӕ сӕ хӕсыл банымадтой Хетӕджы бынмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ йӕ табуйаг бынат барӕсугъд кӕнын. Абон кувӕндоны лӕггадгӕнджытӕ бӕстонӕй бацархайдтой, цӕмӕй ацы бынат сыгъдӕг ӕмӕ ӕфснайд уа. Абон ӕрбацыдыстӕм мӕнӕ бафснайӕм, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕ сыфтӕ згъӕлынц, бирӕ куыст вӕййы къуыри иу хатт куы нӕ ӕфснайай, уӕд тынг зын у фӕстӕ мусор ласын, иннӕ хабӕрттӕ. Знон нӕм къуыри нӕм иу хатт мысайнӕгтӕ исӕм бон вӕййы. Мӕ мӕнӕ мӕнӕй хистӕр лӕгтӕ дӕр дзы ис, мӕнӕн афтӕ бафӕдзӕхстой. Мысайнӕгтӕм куы вналат, уӕд-иу ӕртӕ уӕлибыхы скӕнут, бӕгӕныйӕ скувут ӕмӕ хатыр ракурут дзуарӕй дӕр, цӕмӕй сымах дӕр ӕназым уат ӕмӕ уӕхимӕ уӕ ныфс фылдӕр уа уый тыххӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдон куыд загътой, афтӕ йӕ бонӕй фӕстӕмӕ кӕнӕм мах. Йӕ бон та уыди цыппӕрдӕсӕм числойы. Валерий не сфӕлдыстадон къордӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй Хетӕджы лӕгты дзуары бӕрӕгбоны фӕдыл бирӕ традицитӕ ис, фӕлӕ сӕ хъӕуы ӕмбӕлгӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕххӕст кӕнын. Сӕ сӕйрагдӕртӕй иу у кувӕндон сыгъдӕгӕй дарын, цӕмӕй кӕдфӕнды дӕр зылд уа. Уӕдӕ таурӕгъмӕ гӕсгӕ ацы ӕнусон бӕлӕстӕ бирӕ азты размӕ бамбӕхстой Хетӕджы йе знӕгтӕй. Кӕд уӕдӕй бирӕ рӕстӕг рацыд, уӕддӕр Хетӕджы бон ныр дӕр у национ сӕйраг бӕрӕгбӕттӕй иу. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕддӕр Хетӕгӕн цы бӕлӕстӕ баххуыс кодтой, уыдон хӕссынц цавӕрдӕр удӕнцойдзинад. Ис сӕ уӕларвон тых. Уымӕ гӕсгӕ ацы бынатмӕ ӕрбацӕуынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр. Скувынц Хуыцаумӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты дӕр бафӕдзӕхсынц. Абон нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ абалц кодта Алагиры районмӕ. Цӕттӕ у радзурын фылдӕр хабӕрттӕ. Цавӕртӕ, уый нын йӕхӕдӕг фӕнысан кӕндзӕн. Аидӕ, дӕ изӕр хорз! Де зӕр хорз, Сабинӕ. Радзур ма нын, цымыдисагӕй нын цы бацӕттӕ кодтай? Ӕцӕгӕйдӕр, раст зӕгъыс, Сабинӕ, абон уыдтӕн Хетӕджы дзуары бын ӕмӕ уын, зӕгъын, бӕлвырддӕр хабӕрттӕ сымахӕн дӕр радзурон. Хетӕджы лӕгты дзуары бӕрӕгбоны ацы кувӕн бынатмӕ ӕрбацӕуынц бирӕ адӕм. Абон кувӕндоны сыгъдӕгдзинадыл дзӕвгар адӕм бафӕллой кодтой, фӕлӕ йын Фӕлӕ нын Дулаты Валерий куыд радзырдта, афтӕмӕй адӕмӕй хатгай ферох вӕййы, сӕхи куыд дарын хъӕуы, уый. Уӕдӕ дзы ӕнӕгъдау хъуыддӕгтӕ дӕр арӕх кӕнынц, зӕгъы Дулаты Валерий йӕхӕдӕг. Бынтон афтӕ лӕгъзӕй нӕ цӕуы нӕ куыст. Ӕппӕты фыццагдӕр мӕнӕ ӕркӕсут, мӕнӕ ам гуыдыр, гуыдыр уыди, мӕнӕ навесной замок кӕй хонынц, мӕ дӕле фӕдтӕ мӕн ӕркӕсут, болгаркӕйы алыг кодтой, иу хатт та сӕтгӕ кодтой. Мӕнӕ ацы гуыдыр уже дыууӕ хатты ивд ӕрцыди, ардӕм дӕр баксут дзыхъхъы ног у. Уӕдӕ ма мӕнӕ ардӕм куы рбакӕсат, уӕд ӕй куыд хостой, мӕнӕ ма ардӕм бакӕсут, йӕ штукатуркӕтӕм йедтӕ куыд ракалдысты, уый. Ам мидӕгӕй йед ници кусгӕ чи фӕкӕны, уыдон райсомӕй изӕрмӕ ам куы ай, мӕ ма хурбон лӕг куыддӕрты ӕддейы лӕудзӕни. Фӕлӕ мӕнӕ къӕвда куы вӕййы, уазал куы уа, зымӕджы куы уа, уӕд кӕм кӕндзыстӕм? Ӕмӕ ӕрмӕст уыцы хабар нӕ тыхсын кӕны кувӕндоны лӕггадгӕнджыты. Зӕгъӕм, раздӕр ацы бынаты чи фӕллой кодта, уыдон цавӕрдӕр хабӕрттӕ раст нӕ кодтой. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уал азы дӕргъы цавӕрдӕр хабӕрттӕ ӕмбӕрстгонд нӕ уыдысты. Зӕгъӕм, ацы аз цы кувӕндоны лӕггадгӕнджыты равзӕрстой, уыдон цӕмӕдӕр гӕсгӕ фыстой хӕстӕ. Цавӕртӕ, уымӕ та уӕхӕдӕг байхъусут. Мах размӕ чи куыста, уыдонӕн хӕстӕ уыди миллион двести тысячи. Уый нын ныхасы кусджыты дӕр, иннӕтӕ дӕр афтӕ бакодтой, гӕххӕттытӕ равдыстой, ну, мӕнмӕ нӕ, фӕлӕ чи сӕ фарста, уыдонмӕ. Ӕмӕ уыцы миллион двестийы, ома, мӕнӕ куывд цӕмӕй скодтой, уый кусӕрттагӕй, бӕгӕныйӕ, ну, лыстӕг хӕринӕгтӕ цытӕ, уыдон. Мӕгер мах кусӕм дыууӕ мӕй ӕртыккаг мӕй. Ӕмӕ ёсы хӕстӕ бафыстам. Миллион двестейы уӕлӕмӕ бафыстам мӕнӕ ёсы адӕмтӕн. Иу сто пять ма дзы бынтон зӕронд хӕстӕ уыди, адӕм мӕнӕ цыдӕртӕ бакуыстой ӕмӕ цы ӕримӕ-римӕ кодтой ӕмӕ худинаг уыди мӕ. Ауынаффӕ кодтам ӕмӕ Лагиры ныхасы уӕнгтимӕ дӕр мӕнӕ ам чи кӕй равзӕрстам, уыдон дӕр иумӕ 20 адӕймаджы сты ӕртӕккӕ. Мӕ уыдонимӕ загътам, бафидӕм цы зӕгъӕм, уыдон бафыстам. Хӕстӕ бафыстой ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай адӕмӕн скодтой кувынӕн хицӕн бынӕттӕ, уымӕн ӕмӕ-иу адӕм сӕ ӕртӕ кӕрдзыны кӕм скуывтаиккой, уый дӕр сын нӕ уыди. Фӕлӕ хъуыддаг ууыл нӕ ахицӕн. Валерий нын куыд радзырдта, афтӕмӕй бӕрӕгбоны фӕдыл цы хабӕрттӕ бацӕттӕ кӕнынц, уыдоныл бӕстонӕй нӕ бацархайынц. Уыцырдыгӕй куы лӕууай, уӕд кувгӕ кӕнӕм хурныгуылӕнырдӕм. Мӕ мах нӕхи никуы хуыдтам ӕндӕр диныл, махӕн нӕ фыдӕлтӕй дӕр баззади уой хурыскӕсӕнырдӕм. Лӕугӕ дӕр уырдӕм фӕкӕнынц, кувгӕ дӕр уыцырдӕм фӕкӕнынц. Мӕнмӕ ме ацы аскъуыди, ахъуыдыйыл кӕндзысты ӕмӕ мӕнӕ ацы ныв кӕнӕ мӕнӕ ацырдыгӕй сӕвӕрдзыстӕм, кӕнӕ мӕнӕ купол кӕй хонӕм, кувӕндон кӕм и, уый фарсмӕ хъуыдыйыл кодтам, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Министерство культурӕйы дӕр бафӕрсдзыстӕм, адӕмы дӕр афӕрсдзыстӕм, куыд рӕсугъддӕр уа ацы аз, афтӕ мӕ скӕнын фӕнды уыцы хабӕрттӕ. Дулаты Валери ма нын куыд радзырдта, афтӕмӕй-иу ацы бынатмӕ куы рбацыдысты, уӕд-иу иумӕ дыууӕ хатты не рбаййӕфтой заууат уавӕр кувӕн бынат. Куы-иу гуыдырты асастой, куы та-иу кӕртыты быроны бын фесты. Уӕдӕ Хетӕджы къохы мысайнӕгтӕ кӕм ӕвӕрынц, уыцы нысандон дыууӕ боны размӕ хӕлд ӕрцыд. Тынг зынаргъ гуыдыр уыди, йӕ уӕлӕ дӕр фыстӕ афтӕ уыди, сӕтгӕ нӕ кӕны, зӕгъгӕ, ахӕм гуыдыр уыди. Ӕмӕ йӕ болгар кӕй алыг кодтой, цӕмӕй уыди нӕ зон. Ӕмӕ йӕ ахӕм хорз давӕг уыди, ӕмӕ болт райста медалы, уӕ бон у сисын дӕр, ӕмӕ дзы болт базылдта. Ер давӕг чи вӕййы, уый ма махыл цин кӕны ӕви цы, уый мӕ сӕрӕхсгӕ дӕр нӕ кӕнын. Ер дзы мах, афтӕ зӕгъын у мӕ бон, уӕлӕ Мӕрзойты Тамерлан, зӕгъгӕ, Уататы Зелим ӕмӕ мӕнӕ ныхасы хӕдивӕг у Хъазбег Еналдиев. Уыдон ам уыдысты ӕмӕ уыцы лӕппутӕ, уыцы нӕлгоймӕгтӕ загътой, фӕкӕсдзыстӕм алцӕмӕ дӕр ӕмӕ дзы ӕвӕрын байдыдтам видеотӕ, мӕнӕ цӕмӕй запись кӕной. Мӕ уӕлӕ йом уал сывӕрдтой, уалӕ кӕсут ӕм йом зынгӕ дӕр кӕны, стӕй уӕлӕ дӕ фӕстӕ уыцы ран дӕр уалӕ йом дӕр уже уӕлӕ вӕрди камерӕ бӕрзынгӕ кӕны уӕлӕ камерӕ. Ӕвӕрд ӕрцыдысты уый тыххӕй, цӕмӕй знаггадгӕнджыты адӕм зоной ӕмӕ ма сын исты тӕрхон дӕр конд уа. Дулаты Валери ма нын равдыста, мысайнӕгтӕ цы банчы сӕрмагонд хыгъдмӕ цӕуынц, уыцы чиныг дӕр. Куыд загъта, афтӕмӕй дзы ныртӕккӕ ис милуанмӕ ввахс ӕхца. Мысайнӕгтӕй цас систам, сберкассӕмӕ сдавать цас скодтам, ӕмӕ цӕмӕй афтӕ ма уа, мӕнӕ ныхӕстӕ кӕнын, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕнӕ сберкнижкӕ Мӕ йӕм уӕхӕдӕг дӕр ӕркӕсут, мӕнӕ ам фыст сты, мӕ дзы 930 тысячи. Ам та мӕнӕ цы лӕппутӕ лӕггад кӕнынц, уыдон мӕнӕ афтӕ график скодтам, кӕй кӕд ӕвдӕлы, уый. Мысайнӕгтӕ куы сисынц, уӕд сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ банымайынц. Фӕлӕ фылдӕр сты лыстӕг ӕхца, уымӕ гӕсгӕ сӕ нымайынц цалдӕр адӕймагӕй. Ныры онг Хетӕджы къохы нӕ республикӕйы районты хъӕутӕн ис сӕрмагонд кувӕн бынӕттӕ. Уым дӕр лӕггад кӕнынц адӕм. Фӕлӕ уӕддӕр ӕвзӕрст лӕгты курдиатмӕ гӕсгӕ хъуамӕ алчидӕр йӕ фӕстӕ ӕмбӕлгӕ уавӕры ныууадза ацы бынат. Дулаты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрмӕст Хетӕджы къохы нӕй хъӕндзинӕдтӕ. Зӕгъӕм, Ныхасы лӕгты дзуар ӕхсӕвыгон фӕндаггонты зӕрдӕтӕн ӕхцондзинад хаста. Уӕддӕр ӕм арӕзт уыд цырӕгътӕ, ома йӕм сӕрмагондӕй уагъд уыд электрон рухс, фӕлӕ уыцы телтӕ дӕр знаггадгӕнджыты къухтӕй лыггонд ӕрцыдысты. Мӕнӕ ацы памятник, афтӕ зӕгъын у, нӕ бон чи скодта, ӕвӕццӕгӕн, зондджын лӕг уыди. Ӕмӕ йыл куы скодтой, уӕд прожектортӕ сӕвӕрдтой. Уӕлӕ уӕхӕдӕг скӕсут, иууылдӕр телтӕ дӕр бацӕугӕ кӕнынц. Фӕлӕ уӕртӕ подстанцӕйы кӕцӕй цӕуы, уырдыгӕй чидӕр кабелтӕ алыг кодта ӕмӕ сын нӕхӕдӕг дӕр архайӕм. Ӕмӕ нӕ фӕнды фӕстӕмӕ рухс куыд скӕной ӕмӕ уыцы бӕхыл дӕр ӕмӕ йӕ барӕг дӕр куыд зыной. Фӕндагыл куы цӕуай ӕхсӕвыгон, уӕд-иу тынг рӕсугъд и, мӕнӕ цыма ӕцӕгӕйдӕр зыд ратахти ӕмӕ мӕнӕ адӕм кӕсынц уый. Мӕ уый уже къорд азы нӕ кусы, мӕ нӕ фӕнды, йӕ бон кӕмӕй у, уый дӕр нын феххуыс кӕнӕд йӕ зондӕй, иннӕ хабӕрттӕ уымӕ кусгӕ чи бакӕна, ахӕм лӕппутӕ дӕр нӕм и, электриктӕн дӕр загътам, Мӕ еуылдӕр архайӕм Иосиф фӕндӕми, Иосиф хъуыды нӕми, цӕмӕй фӕстӕмӕ Иосиф цырӕгътӕ скусой, уый. Ныхасы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр раздӕр лӕггадгӕнджытыл йӕхи чи нымадта, уыдоны никуы ничи равзӕрста. Мӕнӕ ӕртӕккӕ цыппӕрдӕсӕм июлы куывд куы уыди, уӕд уыдонмӕ сӕрмагондӕй хистӕр уым дзуары бын базыг сӕм радтой ӕмӕ сын загътой, сӕ хал схаудта, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдон афӕдзы дӕргъы лӕггад кӕндзысты, цӕттӕ кӕндзысты иннӕ бӕрӕгбонмӕ. Уый у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъӕугӕ мадзал. Уый у ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ ӕртӕккӕ бирӕ цыдӕр цъыфкалӕнтӕ цӕуы. Раздӕр чи уыди, уыдоны ӕвзаргӕ никуы ничи ракодта. Уыдон уыдысты ӕхсӕнадон иугонд ООО ӕмӕ адӕмы мысайнӕгтӕ цӕмӕдӕр уыцы ӕхсӕнадон змӕлды счеты фӕзындысты. Куыдӕй абон фарста дӕттӕм, мӕ йын дзуапп ничима радта. Еналдыты Хъазыбег куыд загъта, афтӕмӕй сарӕзтой стыр ӕвзӕрст адӕмы къорд. Уыдон рахастой уынаффӕ, цӕмӕй амӕй фӕстӕмӕ Хетӕджы къохы знаггад митӕ мауал кӕной. Уӕдӕ дарддӕр куыд уыдзӕн, уый та рӕстӕг равдисдзӕн. Сабинӕ, ӕз мӕ ныхас фӕдӕн.